nalende yamatyala awufana ngoba This newari thing of debts, ngala you're not mali supposed to be worried about that money. because ngelaa xesha bufuna usota That out time into you wanted wena to sort out so something ibalulekile So it was so important. fanele uyaziphazamisa Suppose ngaloo you not disturb you yourself know over that. okwakho qha For ngopush you now is to push. funda ugcina imali noba Learn yisenti to save kule even mali if it's a ikhona cent in imali this ugqiba money. ubhatala laa nto Moment ufuna you uyenza finish kuwena paying that and thing then that you uzokwazi did, umovela then phambili you'll be able ebomini to move forward. ezinye ii-challenges Other zizofundisa wena challenges are ugcina here imali to teach you to save money. if let's say ngoko Let's say now bakutsalela i-10 they are deducting ne 10. funda kwangoko ukuthi Even okay now, that okay. laa 10 That 10, mandithi ndigqiba uyibhatala when I'm done paying all ndibe that debt, ndingayidikithwe ebomini bam I laa 10 don't need that 10. mandingayiboneli I don't kwangxaki even not see it for a problem. you know i-life yobhatala amatyala Life of paying bhatala debts, imoto anything paying oyibhatalayo a car, anything ingakusiza you're xa unokwazi may usebenzisa help ubulumko you if you can use wisdom. udlula kwakho phaa Passing from there, laa 10 that 10 yimali ongayigcinayo qho is the ngenyanga money you can save a month. unganyolukeli imali And not be greedy over money. so yena phela sithandazele ngoba wasipha What we have to pray ubulumko for is to give us kwicala wisdom lezimali in the side of finances. noba yi-5 ebhatala Even if it's ngenyanga 5 that you pay the monthly, moment the uyigqiba moment you finish Oh, paying off, ucinga uba kutheni ukubalulekile why do you ukukhululeka think kwakho it's important ezimalini for you to be free, ngoba delivered financially? kunabamoya uphushe into Because yobana there's a spirit that pushes yiye ematyaleni enzela elinye ityala to another debt. kanti ityala Whereas a debt lingakusiza can help xa you unokukhululeka if you kwasezimalini can be delivered financially. man of god nalinceda njani Man of God, ityala how can a debt help me? laa mali ndiyibhatala The money phaya that I pay there, mandingayidingi tu I must not need it. mandingayiboneli I ingxaki must not see it for a problem. mgqibela ubhatala I'm done paying. emane ugqibhatala Mama, laa I'm mali paying. andiyifuni That money I don't andifuni want it. uthenga nyama I don't want ngayo to buy meat andifuni with it. uthenga kwanto ngayo buy things ingaba with it. yimali ozigcinela yona With the njalo money ngenyanga that you suka save, etyaleni you are coming from the debt.